El Virgil se construyó en 1923. Uno de los edificios más exclusivos en Manhattan. Hola, soy la nueva empleada. Con semejante riqueza, se espera un servicio de la más alta calidad. Muchos cerrojos. Este edificio es un templo a Satanás. Cada mes debemos pagar sacrificando a un humano. Esta noche, tú eres la ofrenda. Te encontré. ¡Niño de mierda! Debe haber una forma de salir. El edificio fue diseñado como una trampa mortal. Nuestra ofrenda ha escapado. Estén alerta. Subí su foto en el chat de grupo. Púdrete. No, púdrete tú. No, perra. Púdrete tú. ¡Púdrete! No sé qué es lo que está ocurriendo aquí. Pero rueguen, porque me sienta compasiva. ¿Quién demonios eres tú? ¿Dónde aprendiste a pelear así? En prisión.